Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kiching si kadokawi Karbi Anglong ara doana phanta nilihin peninga sam kardom na bajiriglo kardo. Nong nam chitangklong Karbi luna marjana long ka cheparja non theknai abang phu mate nong nam chitangklong Karbi lun jirkilun theknai ase ki jumena lun sepo bijoy lekthe. Alang lia choramen lake akihai pi Sujita Teron pi. Nang litung ko man matsi ake hai bijoy lekthe alang lituma familia phan ningka chingsaming nai la comments long tok ponigra pachini ponikha alang litum ningkan suri hini ra inkoi raisia ningkan chepa chor poniglo alang litum kiching si osomar lake alu soso alang lia men lake tampejir lekthe pi alang lia raje lagig mepi Alang ditum lapuson tak taksi adun thu mate second baby long poni kerlo non adun thu lake pensu sosi alang litum ki long pon ik alang litum alang liamen ki ir lake poho lekthe alang lita araje lang ik me pe Nalitum aport silong polote ningka chingsapen akihai bijoy lekthe alang li asomar bahiniamen comments along tok poni vektha nanglitum ka doka be aphanstami tuning rilo nili labang so video ka banda potong sikichok che do polote nanglitum nang dia poni poposi ning che thelo video lang misen polote video phan like sipira video phan da share poni gra laputo tak thaga video kelang poni klong ver je phan nilitum channel phan kang hon pen subscribe poni poposi ning che thelo tang te pini video ke poni velo kardo